Selamat pagi, ibu-ibu, bapak-bapak, om-om, tante-tante, dan tidak lupa kakek-kakek, nenek-nenek. Kembali lagi bersama saya di channel Sidat. Pagi hari ini seperti biasa, saya ingin mengambil pancing tajur sidat yang saya pasang kemarin sore. Semoga saja ada yang terangkuk-angkuk di pagi hari ini. Ikuti terus keseruan kami. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share. Tante, om. Ini spot yang kemarin, bosku. Kemarin di sini dapat satu babon. Tapi kita masang pancingnya jauh ke bawah, bosku. Di aliran sungai yang sama. Semoga saja ada teman-temannya lagi, bosku. Langsung saja kita menuju pancing yang pertama, bosku. Di sini pancing kita pertama, nampaknya talinya biasa saja. Umpannya masih utuh. Kita menuju pancing yang kedua, bosku. Semoga saja di spot ini masih ada saudara-saudaranya si kakek Sugiono. Kemarin sepanjang aliran sungai ini kita memasang pancing 15 pancing, bosku. Sungainya lumayan panjang ini, puluhan kilo ini. Ini pancing kita yang kedua. Nampaknya terangkuk-angkuk. Nampaknya sudah terangkuk-angkuk gitu kalinya. Siapakah itu? Apakah lele? Oh, ternyata bocil, bosku, bocil. Aduh, bocil, bosku, ternyata ada si bocil. Bocil, bosku, bocil. Sudah terangkuk-angkuk. Kita selamatkan dulu, evakuasi, masukkan dalam karung untuk ambil. Pancing yang kedua sudah strike bocil ini. Oke, bosku, pancing kedua sudah strike bocil ini, bosku. Ternyata masih ada di sini saudara-saudaranya. Langsung saja kita menuju pancing yang ketiga ini. Mencari pancing yang ketiga ini, bosku. Masih lupa-lupa ingat ini. Dan di sini pancing kita yang ketiga. Talinya kendor. Umpannya masih utuh. Menuju pancing selanjutnya, pancing yang keempat nih. Yang ketiga boncos. Di sini pancing yang keempat. Dan ternyata zone. Umpannya masih utuh. Pancing yang selanjutnya, bosku, pancing keempat boncos nih. Bagaimana kabar pancing yang kelima? Di sini pancing kita yang kelima. Talinya sedikit manteng. Semoga saja berisi.
nampaknya zong. Pancing kelima juga zong nih. Kita menuju pancing yang keenam langsung. Semoga saja kita bisa dapat lebih dari satu ini si Sugiono. Sini pancing kita yang keenam. Talinya biasa saja. Sedikit pun tak manteng. Yang keenam juga boncos ini zong. Menuju pancing yang ketujuh. Sini pancing kita yang ketujuh. Kelihatannya biasa saja nih. Talinya keluar. Kita menuju pancing yang ke-8 nih. Tampaknya saya lupa menaruhnya di mana kemarin. Kita di sini pancing kita yang ke-8. Kelihatannya talinya biasa saja. Kendor. Tugas zong nih pancing kita ke-8. Menuju pancing yang ke-9 nih bosku. Masa terus boncos nih bosku. Pancing kita yang ke-9 di sini. Oh, nampaknya ini sang yang Krakatau nih. Krakatau ini strike one crab. Mbak Yuyunya agak lumayan panas nih Mbak Yuyunya. Di sini pancing kita yang ke-10. Nampaknya mana sampah. Pancing kita ini mana sampah nih yang ke-10. Pancing kita boncos. Di sini pancing kita yang ke-11 nampaknya boncos juga. Nampaknya zong. Pancing ke-11 zong. Masih ada 4 pancing ini bosku. Semoga saja ada kejutan nanti pancing kita. Biar cewek Sidat bisa terangkuk-angkuk sampai demam dia. Terangkuk-angkuk sampai menggigil. Kita menuju pancing berikutnya, pancing yang ke-12. Terpantau kali yang di sini nih, sungai yang di sini. Airnya tidak mengalir, kecil sekali airnya, kering. Sungainya kering nih bosku. Tak ada kehidupan di bawah ini, tak ada kehidupan. Perjalanan ini lumayan jauh ini menuju pancing yang ke-12. Mendaki gunung menuruni lembah. Semoga saja pancing kita berikutnya ini bisa terangkut-angkut bosku. Semoga saja ada yang birahi ini. Kayak Sugiono bisa birahi.
sini pancing kita yang ke-12 bosku. Nampaknya zong nih. Dimakan oleh Mbak Yuyu umpannya. Tunggang tunggeng, kanti beling. Dan di sini pancing kita yang selanjutnya ini nampaknya zong. Pancing 13 zong. Tolong bantu aku guru supaya bisa pecah telur lebih dari satu dapat. Di sini pancing kita yang ke-14. Nampaknya mengenai sampah pancingnya. Pancing 14 juga zong nih. Menuju pancing yang terakhir nih bosku. Semoga saja ada keajaiban. Dan di sini pancing kita yang terakhir. Nampaknya talinya mantang. Semoga saja strike. Nampaknya mengenai sampah itu. Ternyata boncos juga pancing yang terakhir nih bosku. Dan di sebelah sana sudah ada bapak-bapak yang ke ladang. Ngarit pak, ngarit. Oke. Nampaknya kita cuma dapat satu sidat di pagi hari ini bosku. Sidat bocil. Nanti kita review di atas bocilnya itu. Saya heran ini bosku, kenapa setiap saya najur sidat cuma dapat satu. Entah apa yang merasuki ini si cewek sidat. Nampaknya dia itu kurang terangkok-angkok bosku di pagi hari ini. Lemas dia, lemas. Dan ini satu lindung. Itu belut hasil kita najur pagi hari ini. Si bocil sudah mau meninggal itu. Si bocil sudah mau meninggal. Nampaknya dia sudah mau meninggal ini si bocil. Oke bosku, mungkin cukup sampai di sini dulu bosku. Semoga di lain hari kita bisa strike lebih banyak bosku. Oke bosku, sampai jumpa lagi di lain hari. Semoga bosku di rumah sehat semua bosku. Dan salam terangkuk-angkuk bosku.